Assalamualaikum. Meurumpok lom banmandum saudara sebangsa, banmandum keunoe. Nyoe teunambong lom haba daripada bunoe nyang ka lheueh ulôn peusampoe nibak droeneuh banmandum. Nyoe kon haba sot-sot. Ulôn leupah susah lôn peugah haba, bak geupeugah peukara haba sot-sot. Padahai nyoe peukara haba sot-sot. Peujuangan Aceh Merdeka nyoe kon barô, cukup trép lah. Jadi meunyoe bagi lôn, bina riwayat udeb lôn, nyang lôn teupeue uroe nyoe teutap lôn bongkar mandum luwa dalam rahsia. Nampak. Jadi nyang peureulée lôn peugah bunoe, peukara wali nanggroe, watée lheueh ka jikhianati oleh ureuëng nyang geusayang oleh gobnyan, seuhingga wali nanggroe cukup raya dukacita, geugli, habéh su. Nyan ban. Ibarat tapeugah wali nanggroe geuklik habéh su. Deungon kareuna pakon? Umu gobnyan dari muda, hana laén lam utak ulée gobnyan nyang geuseumiké kon keu hareuta. Nyan ban. Iéleumé nyang geupeutrang nibak bansa. Nyan kan? Iéleumé nyang geupeutrang nibak bansa. Uroe nyoe gobnyan ka tuha. Apa na? Ka ék jiilanya. Gobnyan jipeugah keu ureuëng dusta. Jadi droeneuh bansa ulôn nyang mulia, nyang hana neuteupeue seujarah, bék neupeugah, bék neupeugah bak HP lam kon-kon, dosa deungon Tuhan. Kiban tapeugah ipeugah gobnyan keu dusta. Gobnyan peujuangan nyang geuteupeue uroe nyoe, nyang geumeuhabéh-habéh uroe nyoe peukara merdeka. Kon peukara otonomi. Meunyoe peukara otonomi, si hana geujak saho lé. Ubuet geujak beuh darah bansa, geujak beuh darah droe. Nyan keudeh u luwa. Óh lheueh nyan meunan, nyang peureulée lôn peugah meunan cit lom. Wali geuwoe deungon peurintah keuluwarga geudeh. Óh watée ka lheueh dikudeta gobnyan oleh ureuëng-ureuëng nyang peureulée keu gobnyan, nyang peureulée droe. Ha, ni kan? Jadi geutanyong bak keuluwarga geuh, kiban keu tacok uroe nyoe keuputusan. Nah, geutanyong. Amphon Hasan. Nyan geupeugah. Meunan-meunan lah. Coklah keuputusan. Droeneuh neuwoe u nanggroe. Peue nyang wajéb lôn peugét uroe nyoe lôn woe u nanggroe? Peue nyang wajéb lôn peugah? Nyan geutanyong. Jadi sehingga geunaseuhat. Nah, bah, geunaseuhat di keuluwarga. Di adoe-adoe. Nah, di aneuk A geuh nyang na i luwa nanggroe. Peue na kan? Jak peusuci droe lé deungon bansa. Jak peugah peue ka ipeugét uroe nyoe di ureuëng nyang neusayang droe. Peue nyang ka jipeugét uroe nyoe ateueh droeneuh dan ateueh bansa. Meunyoe teumeunak bék tapeugah. Nyan ban peuti gobnyan nyang peuti amphon Hasan. Nyan. Dua lôn nan nyang keudua. Dua lah. Lakée meuah meunan keuh. Nyan ban nyan teumasok adat meusanna pih. Keuluwarga kan. Ha, bak Teungku Meusanna. Sehingga ka geucok langkah oleh wali nanggroe, ipeuklem. Ipeuklem. Nah, ban kan. Ipeuklem deungon keuluwarga wali nanggroe. Inti jih jisigoe beugrak woe. Ipuwoe keunoe Aceh. Nah, watée ipuwoe u Aceh, nyang geupeugah bak gobnyan, walaupun ka geucarot, ka geudhôt, segala macam, tetap merdeka. Tetapi kon deungon segera ipeugah. Deungon secara politik. Ya, nyan meunan. Tapi deungon syarat, nyoe rahsia lôn peugah. Droeneuh trok neuwoe keudeh u nanggroe, nyan gohlom trok keunoe, tapi trok keunoe u nanggroe peugah. Trok keunoe u nanggroe baru peugah. Iklaim. Ha, ipeuklaim bèk wali geupeugah haba tiga bangsa. Nyan ban. Sabab di wali peukara merdeka ngon kon peukara otonomi. Rencana wali keuneuk peugah. Keuneuk dong ikeue bangsa keuneuk peugah. Ateueh nan peukara-peukara gobnyan nyang ka jizalimi oleh ureueng-ureueng nyang geusayang gobnyan. Meunan. Teutapi meunyoe nyan masalah, nyan peukara geupeugah, meunan. Mat keu kancu phak-phak keuadaan ateueh bumoe Aceh sehingga poh mupoh sabe keudroe-droe teuh. Meunan. Nyan ban. Jadi nyang seumupoh nyoe sikana na aneuk miet peungaruh. Ha, bayang naseb ileumèe, ya. Ha, peungaruh di ureueng-ureueng nyang keupeuntengan droe, ka meunan. Ha, maka jih uroe nyoe, hai syedara lôn, neudeungoe beugöt-göt. Jadi sehingga wali ka ijaga, ka ikeubah bak saboh teumpat, jaga dan aneuk miet nyoe mandum, teuntra-teuntra droe wali nanggroe. Teutapi awaknyan hana itamong lam ruang wali keunan, ijak peugah haba, ijak tanyong perkembangan keadaan dan sebagai jih. Hana. Nyang tamong keunan ureueng-ureueng meuteuntai, bèk hana neuteupeue droeneuh nyang ka lheueh dikhianati peujuangan wali nanggroe. Ijak peugah droe nyang wali, ijak peugleh droe. Keunan kata-kata wali bunoe geupeugah nyang geuwasiet. Watèe lahé bak ma dan watèe tuha. Hana lé kuasa kan. Nyan ingat dalam peugah bunoe, beuntang nyang laén, kan? Nyan istilah jih lagèe nyan cit. Jadi wali sehingga soe na trok jamé seluruh sigom Aceh Sumatra, watèe ban-ban geuwoe wali mantong keunoe nanggroe, ipeuduek bak saboh teumpat, dijaga nyan meulapéh-lapéh jaga. Peuté teuntra-teuntra nyan jaga di luwa. Peuté ureueng-ureueng nyang tokoh-tokoh nyang taanggab geutanyoe, nyan jaga gobnyan bak pintoe. Peuduek kurusi inan. Nyan meulapéh-lapéh, ring sa, ring dua, meunan-meunan lah. Sehingga geutanyoe nyang trok sidroe sapa tameujamé deungon wali nanggroe, watèe ka tatamong daripada ring sa trok bak ring dua, nyan inan salah sidroe na duek nyang namanya Muzakir. Ha, mandum jeuet keu dokto ureueng nyan. Asai ka na jabatan deungon piai ru darah bangsa, nyan mandum ka dokto. Doktor, profesor, doktor, hana meunan teupeu-teupeu doktor. Oh, watèe taseutôt. Nyan, bak king that. Watèe taseutôt. Nah. Watèe tapeuriksa. Bam barang. Pat teucok doktor. Nyan keuban ni peugah rekayasa. Watèe tamong jamé, jak meurumpok ngon wali nanggroe, geukheun di Teungku Muzakir. Hai kamoe meukheun Dokto Muzakir cit, keu meunan. Dari luwa nanggroe, ilôn gobnyan geuturi. Geuturi mandum. Jadi sehingga lôn jak ateueh lôn, ka 2 buleuen wali geuwoe, lôn jak bak wali. Lôn meurumpok ban Aceh. Watèe lôn meurumpok, lôn kalon keuadaan wali geuduek bak kurusi. Sehingga dia trok tanyoe, tapi saleuem keu wali. Ha, teuh bèk lé phon. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Jadi watèe tamong phon geukheun di Dokto Muzakir. "Hai Asep, nya, kiban bang? Nyan bèk teuga that neupeugah haba ngon wali. Wali ka lé geupeurokon. Wali jinoe ka jawai." Nyan kalon. Cit teumiké keudroe. Allahu Akbar. Ka keumeunang. Ka meunan. Nyan ilôn ka 2 buleuen ka geuwoe. Awai hana lôn jak, pakon hana lôn jak, hai lôn pike meunoe. Peue teuma tapeulimah muka keunan tameusak-sak, hana muphom urusan. Meunan dua tulak mandum. Jadi keubeutulan sigoe ngon lôn tamong nyoe, na ureueng-ureueng awai, na padit droe nyang dari Aceh Timu, grup peureté Dokto Zubir awai almarhum. Ka keuh sehingga trok lôn keunan, "Assalamualaikum." Kali peugah Dokto Muzakir hai bi, ka teuga that peugah haba ngon wali nanggroe. Jadi dan jajaran nyang jaga wali nanggroe luwa nyan hana jiteupeue wajéb trik nyan. Padahai nyang peugah trik nyan ka awaknyan mandum. Bayaran teupeue droe. Waalaikumsalam. Ya, Nanda. Silakan, Nanda, tamong aju keunoe dalam, Nanda, piôh, Nanda, piôh, cok kerusi, Nanda, piôh. Nyan keuh makna. Gét. Pat teuka gata, Nanda? Ulôn dari Aceh Timu. Gata, Nanda? Aceh Timu pakiban pat teuka gata, Nanda? Lôn daripada meunoe, meunoe, meunoe peugah riwayat. Trok keunong bak lôn. Ha, bak lôn teuma. Pat teuka gata, Nanda? Ulôn wali di Krueng Geukueh. Oh, di Krueng Geukueh. Di Krueng Geukueh nyan, lôn, pat gata di Krueng Geukueh, Nanda? Nah, bah. Ulôn wali di Nisam. Oh, di Nisam nyan, bang, abang lôn. Jadi, ka keuh geutanyong sikrek dua krek segala macam, apih uraian ngon lôn sampai lôn beuturi droe, lôn adalah beusalah sidroe beuneuteupeu Nisam wali. Lôn nyoe aneuk méuh droe wali. Alhamdulillah, keu nyan lôn beureukai Malaya wali. Ha, lôn peugah. Lôn peugah bak nyan. Lôn beureukai di Malaya wali. Nyoe Nanda. Nyoe, pat gata di Malaya, Nanda? Ulôn wali di Batée Lhée Singoh. Watée wali telepon-telepon, ulôn nyang jok telepon wali. Hah? Nyoe wali. Jadi gata daripada adik Teungku Syekh Abdul Qadir. Astaghfirullah. Nanda, la ilaha illallah. Gata suara méuh daripada ulôn. Ulôn. Meunan-meunan lah. Nyan peue atra nyang ka lheueh lôn bi peurintah oleh ulôn keupada gata nyoe taingat, Ananda. Ulôn ka laén nyoe, Nanda. Nyan geukheun. Di geutanyoe nyoe, Nanda, meunurot, Nanda. Hana treb lé geutanyoe nyoe, Nanda, ka meuhasi, Nanda. Ka merdeka, Nanda. Alhamdulillah, untuk ilôn bak wali. Ingat, Nanda, wasiet lôn, lôn peugah bak gata dilée, Nanda. Nan, Nanda, ingat, Nanda, Nanda. Soe gata, Nanda, inoe taikuti ju lé, Nanda. Enteuk lam padit-padit treb nyoe teuk, insya Allah ulôn teumé kalon merdeka, Nanda. Baru ulôn meunyata rahsia-rahsia nyang tapeugah, nyang lôn teuntée gata, Nanda. Geukheun nyan. Jadi geukheun lom di Doktor Muzakir, "Ayah Syed, kalau lôn peugah kan, bèk teuga that neupeugah haba." Jadi si Muzakir hana jiteupeue lom. Putra nyang geupeugah wali. Nyan hana jiteupeue. Jadi sehingga geutanyong wali bak gobnyan. Ngon bahasa Inggris deh. Putra ka peugah. Nyan ada istilah bahasa Aceh. Apa nak? Beuteunak. Nah, ilôn hana teupeue sagai, you fuck me, laén sapeue tan. Beuteunak masak. Kheun bak lôn, ngon bahasa tanyoe, hana masalah, hana. Tegak laju keunan. Nah, jadi lôn ka trok ya lôn watée nyan, watée lôn jak Banda Aceh nyan, ya lôn that ka. Hai pakon hai ya até bansa ulée bansa hana lom muphom. Salah-salah han treuk kai pike kiban. Jadi lôn peugah alasan. Nanda, nyan Nanda. Izin ya Nanda. Pakon Nanda? Lôn peugah hai lôn alasan lôn nak duek ini. Oh, silakan Nanda, silakan Nanda. Ngon nyan lôn teubiet laju hana lé lôn dong. Pakon ngai teumé peugah haba rakan-rakan nyang laén. Nyan kali. Nyang treb ulôn meuhaba watée nyan Lhokseumawe, ka Lhokseumawe. Jadi watée lôn saring, wali di Bel Ap ru watée. Nyan kali. Kan na neu bak Meuseujid Raya kan. Watée geupeugah haba tarék miet di Malik, na teuingat? Nyan kali. Jadi ka keuh wali nyang amanah daripada keluarga untuk peugleh, peubeureuséh diri buet uroe nyoe nyang ka anco peujuangan, nyan beuneuteupeu wali pané na droe. Kon kai peugah lagée haba bunoe, bunoe di gajah udah sempat jak pamer kaya sampai trok di Jakarta kan. Jak pamer wali nanggroe trok di Jakarta. Jak meurumpok ngon Bapak Yusuf Kalla, meurumpok keunoe, meurumpok keudeh. Seolah-olah wali. Ka geuteurimong otonomi, ya kan? Nah, Yang Mulia Pimpinan Bapak Jusuf Kalla, droen hana terlibat dalam hal nyoe. Dan ikut sudi di dalam peukara bansa Sumatera nyoe, rakyat daripada pemerintah Republik Indonesia. Meunan politik Yang Mulia Bapak Jusuf Kalla nyang ka lheueh geujak wali kamoe keunan u Jakarta, ya kan? Peue na geupeugah gobnyan peukara otonomi? Hana, kan nyan? Hana, kamoe meuteupeue ata nyan. Cuman jiba keudeh awak nyang keupeuntengan droe geuh nyan. Nyang keupeuntengan, demi keupeuntengan droe jih. Bèk ipike bansa keu depan, antara reuloh politik buet awaknyan. Uroe nyoe ibalek teuk fakta ipeugah nyan buet wali nanggroe. Ka ngieng seuh geuh. Uroe nyoe gobnyan ka tuha. Hah? Ban maka jih geuteurimong otonomi. Nyan nyang peugah nyan, nyan khusus jih ka beutôi-beutôi nyan. Nyan memang kon darah bansa Aceh. Miseue pih darah bansa Aceh kon beuketurunan daripada geuh. Keturunan Pang Tibang. Nyan bah. Ka meunan? Sehingga ipuwoe gohlom. Nyan ka teucapai, ka meunang politik awaknyan bak bansa. Nyan, maka jih bansa meuduyun-duyun tu. Ya kan? Meuduyun-duyun. Peue nyang ipeugah jih bansa nyan. Treun u lapangan, jak ikot haba jih. Nyan reuôh nah lalai luweue sempa. Tapi wak bu seuuem saboh bungkôh. Hah? Ié aqua saboh kotak, jeuet manoe-manoe. Nyan ban cara peusilap bansa. Hidup lé japat. Geutanyoe. Nyan mai keuteung nan oh. Jadi uroe nyoe bèk hana neuteupeue droe, peutimang ureueng ramé, ho nyang, ho laén maju, keunan ramé. Nyan ban. Tetapi uroe nyoe memang ka na ileumèe nyang mandum ateueh bumoe Aceh. Habéh tadu'oh, habéh tadukri, mangthon sigoe, ka lheueh tabantu, ilang ka lheueh. Ngon jinoe, nah, neukaji teuk. Kiban teuma. Nah. Nah. Nyan lom peukara rahasia nyang lôn peugah bunoe. Rahasia dipanco saboh-saboh peujuangan atau adak pih nanggroe ka teudong, umpama jih nanggroe ka meudelat. Peue nyang ipeugah oleh peumimpin nyang bijaksana, nyang na ileumèe, uroe nyoe peureulèe panco di ureueng-ureueng nyang keupeuntengan panco. Nyoe nyang peurtama khusus ureueng nyang geusayang oleh droe, nyang geupeucaya oleh gobnyan. Maka jih, adak pih pihak pemerintah Republik Indonesia hana salah deungon su jih. Hana salah. Karena pakon peujuangan wali nanggroe kon barô. Rajin Soeharto ka nyan ka meulai ureueng-ureueng ék u Libya. Meunyoe peujuangan, aneuk manyak ubé noe teupeu peujuangan thon 76 hana payah peugah lé oleh keunan. Maka jih lôn hibur mandum bansa lôn uroe nyoe. Geutanyoe bèk sanggob ipeungeut oleh tipèe daya mereka nyang keupeuntengan droe masin-masin. Beupeukong droe 5 thon sigoe. Adalah beuneuteupeue ureueng-ureueng dusta, peumimpin zalim nyang jizalimi bansa, jizalimi adalah syuhada, jelas pada mereka murka, murka daripada gurèe. Nah, bèk neupeuteulibat ulama, bèk neupeuteulibat gurèe-gurèe geutanyoe nyang na di Aceh. Walaupun nyang mulia uroe nyoe, nyang sangat tahargai sidroe teuk nyang na ateueh bumoe Aceh, nyang teutua adalah Abu Kuta. Bak gobnyan, peue nyang ipeugah mandum geuteurimong. Nyang ipeugah droe gèt, gèt, alhamdulillah bang. Meunyoe peugah droe hana brok, meunyoe peugah droe brok, han geudukong lé gobnyan. Nyan ban. Jadi, bagi uroe nyoe, oleh droeneuh nyan pih, nyang paleng geutanyoe sanjong bansaboh bumoe Aceh, baik gurée-gurée nyang laén, uroe nyoe ulôn salah sidroe ka lôn peunyata nibak droeneuh hai gurée meutuwah, dan oleh droeneuh pih neukaji-kaji dan neusaréng beumeulapéh-lapéh, meunyoe nyan peumimpin zalim, uroe nyoe bék lé neuikot. Ya, sibarang kasoe peumimpin zalim nyang ka neuteupeue, ateueh nan mereka nyang zalim, nyan bék lé neuikot. Nyan ban keujeuet lôn peugah, bék lé neuikot. Nyan ban keujeuet lôn peugah bék lé neuikot. Nyan ban. Karena meunyoe neuikot, reuloh mandum bansa. Nyan ban, reuloh mandum bansa. Jadi, etno keudilée, eunteuk tasambong lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.